Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 19 tarík Epril 2025, cónibar. Duniya bórot asé dé tamam nosóli asóli Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam Rohingya bái boinaindór muúntu aijja ekkán bicí zoruri Rohingya koumi hóbor, hóbor híyan óilde, giyé dé háilla Bangladecór uggúa midiyattu ekkán hóbor rilis goijjé duniyar muúntu. Hóbor híyan Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye Bangladecór mazé ligel ceñçí diyé dé, Bangladec adde Borma ar Mogor dormiyanor mazé Rohingyar mutallek botnosóli zalem Mog bagiye Rohingyar mutallek ceñçír mazé diyé dé fáisala takriban háttán corot loiyaré. Yíanor mutallek Rohingya bái boinain beggúnottú zanonnán, buzonnán, buzíyaré fáisala zonnán bicí zoruri óiye. Foóila lombóror mazé ekkán hotá asé dé, botnosóli jahel insánor fottí ekkán hórkotóttu buzí faré botnosóli jahel dé híyanor zendilla mahér maruf tojrubagar manúic ham tuaitó giyé razar hañsé, razaré hoódde, añáre hamot rakó, aññí eén ekkán ham zani, maincór hórkot cehéra dekíyaré maf di fari, hon nosól dé híyan, hén hoiyé. Étunor mazé íbaré hamor mazé raikké hoiyek din fore foóila ham diyé dé raza ókkolé cóukor sañté gúra fale, gúrar muúntu zaiyaré hoódde ibá nosóli né botnosóli, juab diyé dé ibá botnosóli. Étunot razattú guccá uiththé, soroya ókkolóre dháki baade hoódde ibá botnosóli né nosóli, hoódde ibá tó nosóli, mogor ibáye gorur dud háiye, motolob gura táti gorur dud háiyaré dhoóñr óiye dé. Hétunot razaye fusár loiyé dé, tui keéngorí hoói faijjós? Juab diyé dé, nosóli gúra óito bóliyaré matá emmikká gorí kéré noháito, mukót loiyaré holla tulí ormikká gorí háito. Hétunot hoói faijjé dé, gorur dud hái dhoóñr óiye dé. Yárbaade hoóddin fore zibá baccá zí asé híbar hátor mazé hodún ham goróiya ókkolóre hádiya dibolla sóru saman ókkol diyé. Hádiya dedde hétunor mazé ibáre hoódde tojrubagaroré, ibá zérfua ki nosóli náki botnosóli? Hétunor mazé hoódde botnosóli. Keéngorí hoói faijjós? Razattú guccá uiththé, hoódde razaye fóoron raniré dhakiyaré fusár loiyé. Rani taajjub ói giyégói, keéngorí hoói faijjó? Hétunot raniye hoódde, ói tuáñr zí só maccá mori giyégói, ibá góror mazé zibá goróni ham goróiya, goróni accíl ibá zérfua, tuáñr zíyor namor mazé faliyaré aijja zérfua banaiyé dé. Hétunor mazé tojrubagarottú fusár loiyé dé, tui keéngorí hoói faijjós? Tojrubagare hoódde, ziín ham goróiya ókkol loiyaré íbaye sóluk goijjé, iínottú buzí faijjí dé, honódin ibá baccár zí noó. Motolob, hórkotóttu buzí faijjé dé, botnosóli dé híyan. Yárbaade hoóddin fore razaye nizor barir mazé fusár loiyé. Fusár loi baade étunot tojrubagare hoódde, mon janoror hótara noódde óile zorur juab dim. Noóibo dé híyanor geranthi diyé. Yárfore razaye fusár loiyé, juab diyé dé, tuiyé hoóde nosóli noó, botnosóli. Étunor mazé saaf gorí foól ói giyégói, duñri duñri maaré dhi giyé. Maaré hoódde, íte tojrubagare endila endila hoór, yíanor ki motolob? Maaye juab diyé dé, ói hoóde tui baccár fua noó. Tor hoóde faillí dé, tor baf añár góror mazé ham goittó dé, añáráttu fuain noódde yíanolla toré faillí dé. Hétunor mazé razaye fusár loddé, tui keéngorí hoói faijjós? Juab diyé dé, tui ziín maincóre ham goróiya ókkolóre hádiya wagaira dos, iínottú buzí faijjí dé. Motolob, ham goróiya ókkolóre hádiya de dé, dán, soil, endilla torhari wagaira, baccá hándán nosóli óito bóliyaré tui cúna, sañdí, thiañ foicá maincóre hádiya diti. Yíaiyó Arkanot asé dé, e zalem terrorist, Mog bagi, Mog zati, endilla botnosóli, begairot, endilla jahel dé, fottí ekkán hórkotóttu botnosóli ar jahel dé yíanoré zahér goré. Yían ekkán héndilla cis zahér goijjé, ziyán giyóde háilla Bangladecór midiyaye keliyar goijjé. Zi foila cúrut hoódde, gelde 3 háfta age Bangladecór ehónor hókumotor zimmadar Dhaktor Holilur Rahmane Ruáingga ókkol 1,80,000 foijjonto Bormát wafes dibolla Thailenor mitinot hoói baade Mog bagi zalem ókkole ceçí yián diyé dé. Motolob, hámaka Bormár hókumot loi no Mogólloi hotá hoó foribó, ehón Arkan Mogór átot, Mog bagir átot, hétolla Bangladecór gormenottú honó ottór mazé Mog bagi Mog zatilloi hotá nohoóiyaré ripatriyeconor Ruáinggar wafesir mamela gorí nofaribó. Yiánoré foóila dómki hísafe diyé. Yárbaade dui lomboror mazé Ruáinggattú honó hátiyaror bondukor dhaái tái nofaribó. Ziín asé takriban tinnúa nam dóijje. Arkanot asé dé Ruáinggar fridom faitar, Bangladecót asé dé addúa guruf, aró suadde areggúa ARA. Híinoré sáf gorí mithaiyaré duniyar ojudottú fúra fela foribó, yiánoré hoiyé. Yárbaade hás gorí Ruáingga ókkol ziín wafes zaibou, hítarar súhuliyatot taalim, endila dabai ocút, tamam cis UN or matahate ówa foribó, motolob bodhar kúli UN or rasta loiyaré aza gorí fara foribó. Híin Ruáingga ókkol wafesir namor mazé hás gorí zalem Mog bagiye bodhar kúliyaré tamam cis tará hásil gorí fare fán. Ziínor uore aró hotá hoiyé dé, yar age endila zalem Mog bagir torfóttu UN or namaindigi loiyaré endila Bangladecór mazé kucíc ókkol goijjé dé asé, yárbaade hás goríyaré UN or General Secretary Antonio Guterres ó accíl dé asé, héñtte lóti hotá iín soillíl. Ar Mog bagiye bout age lótiyaré endila nomainda di UN or manúic ókkol loi, ziín bar bar Ruáingga ókkolóre zana giyíl. Endila kessú goijjé dé héçe hás gorí Bangladecót Amerikar military saidóttu manúic ókkol accíl dé accíl, hítararé loiyó bout dhíla kucíc ókkol goijjé. Ehón híanoré age baçáibolla bóliyaré e ceñçí yián diyé dé. Yárbaade arekkán bicí hóraf lofzó hoiyé dé, iín hoóde Cottograimma Bañli ókkol, Ruáingga ókkolóre Cottograimma Bañli hoóiyaré estemal goijjé, ar iín yar Borma azadir age, azadir baade ham goráibolla Britice ainníl dé, héndila hodún Cottograimma Bañli ókkol híanoré hoiyé. Yárbaade yar age Arkanottú Ruáingga ókkol e zalem Bormar hókumotor zulúm bordac gorí nofarí Bangladecót híjorot goijjíl takriban 77ot. Héñtte yó Ruáingga ókkolóre Bangladece iín decóitta hoóiyaré wafes nógosá. Híanolla ehóno Mog bagiye Ruáingga ókkolóre Ruáingga hoói decóitta hoói gosí nofaríbou. Híanor ceçir mazé leikké dé asé. Aró bout dhíla hotá ókkol hoiyé, motolob ehón Ruáingga zatittú uán gorá foredde, uán hoó foredde, foóila e zalem Mog bagi Mog zatiye Arkanoré Ruáingga sára banaibólla bóliyaré furafuri amólot ainné dé hían, yián ekkán zinda dolil, zinda sobut. Yá yó zodi Ruáinggar tojrubagar, buzóiya, elómdar, lidar, ekthibis ar hátiyaror bondukor dhaái ókkol iínottú buzónot nuailé ar honó ottór mazé nuaibóu. Motolob ehón buzá foredde duniyar mazé uggúa koumor bahaduri, raábar ar ducmone hók dibolla mojbur óde, zeéñtte koum íbaye hók mage ar hókolla foran de loiyó, héen ottór mazé mojbur ói duniyar mazé tamám koume azadi hásil goijjé dé. Ehóno Ruáingga koume Arkanot e zalem Mog bagittú Bormáttu zendilla nizor foran diyar hók hásil goríbolla kucíc goijjé, héeñtte Mog Bormáye fáisala gorí félaiyé dé, zorur ebaror mazé ítara hók loi zaibogói. Hétolla ehón afosor mazé Mog Bormá mili yá tara tara larái gorí dhoilla bodhoilla hálot foida goríyaré yián ekkán báhana goto hoyek bosór lóti gorí aiyédde. Yíanoré buzíyaré Ruáingattú ehón fáisala gorá foredde. Zendilla e zalem Mog bagi Mog zatiye Ruáinga sára Arkanoré banaibólla bóliyaré niyot gorí félaiyé, kucíc goijjé, duniyar intarnecenal lebelot foóñiccé goi. Héndilla ódode tamám Ruáinga zati beggúlun miliyaré afosor mazé añdá añtur, elómdar, beelóm, maistor, awam, alem, beggúlun miliyaré Mog sára Arkan decóre banaiyúm dé hén hoói foóila ek fáisala loonor mazé ehón e zalem Mog bagi Mog zatiye ziyán Bangladecór gormentoré ceñçí diyé, híanor juwab óibo dé hían. Yárbaade aijja lóti 3 dinor bútore e zalem Mog bagi Mog zatiré ceñçí Bangladecót diyé dé, híanor juwabor mazé endilla ekkán ceñçí intarnecenal lebelot Bangladecót diyaré Bangladecóttu Mog bagir hátor mazé dibolla bóliyaré zedún Ruáingar lidar ókkol, ar Ruáingar endilla polotician ókkol, siyasotdan ókkol, ar ziín moidanor paáthor mazé zan diyaré Rohingyar azadi hásil goríbolla, hók hásil goríbolla kucíc gorédde dhái beggúlun afosót miliyaré fottí zonor zubani sáin loi fouron emarjensi tor uore intarnecenal kanunor uore tákiyaré tamam Rohingya zatir beggúlun ekkatthayi bol loiyaré e zalem Mog bagi Mog zatiré yiánor juab zodi endilla gorí nodedde óile ziyán Mog bagiye céçi diyé yián mutabek amol ói zaibogói, hétunor mazé Arkan Mog dec boni zaibogói. Ar e zalem Mog bagi Mog zatiye awaz iín ceñçí yián otúnot diyé, zetunor mazé Rohingya koumor azadir sordar Bangladecor hátor mazé gireftar asé, hétunor mazé e zalem Mog bagi Mog zatir awaz dhoóñr ói giyé goi de. Tolla e zalem Mog Borma ducmone hoi fare de, Rohingya koumor bútore wahed uggúa manúic zibáye Mog bagiye diyé de ceñçí corot iínoré kobul nogoríbo de, híba notóne zoldi di félaiyé de. Yián Mogottú zana asé, yián óiye de hákigot. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.